Omwishazeri abantu baburijo babire nibahayo ebiteekateko byabo kandi byetabirwemu abakozi ba gavumenti omu district ya Bushenyi ababire bebembirwe kawo hamwe na RDC. Tabango bw'umumaka bweti mu kiturakorera amasumaga abantu abakazi sumuntu bazikuzisa kubi umumaka bwene tabango bwo kureba hibare bwisire abashaija mu batunyangariize okwesa kubesumu omuntu ayimerera yagambira omuntu kutereza umura yahungura kunza ati netwakorana taragasa konka domestic violence obutabanguko bw'omumaka wana RDC na nyenda nkuinforming ngo nubo buresere emicwe na ebihanda n'ebihagaro na korokoro ziba kugamba zakanya omuri Kakanju. Abatura bagarukire bagambira mukuru w'abakozi ahabwa Bushenyi district ngo bamwe umbakozi babo nibazahamiramo omurundo gumwe omukwezi kandi ngo n'obushuma bw'amatungo bweyongire. Ndi twiro mushaho wa veterinary wo kugira ngo nabera gumburira hari wenda iza kebere ntacu rucukuru ubu binde bo ubundi bakubana babago banarashi tumanye na mizane tubakuzikoneza RDC wizirete kintu tuyambe bwen RDC itwekuno yatushovirwe amatungo twakina y'intu garaza abatakombekire bikaru no amatungo gararu munzu ejenshonga abantu mwitwaza kurwara habwensonga obwebembezi obwembezi bwa president w'intubukunda onkesonga esikunyuga abantu bahansi nishima nambuye Mutuhwere ekitongole cyo kuhoreza ahutineho sente icyo tusimba aba bahireyo okwetombuito kwabo ahabwa korokoro ningashe byoma ebari kutamu sente kandi abyo kwerinda barabwire bamwe omubebembezi ba Kakanju abatirweho akakumo ngo nubo bakamabe byoma bero izo mana izerugura konyo kashireho yarebe cyo mari bakitegera mu ryango yatambukamwe binuseri sente bazirye umudakike me kagarukire nyina yiza mu kwisomo kono ate sente wazitayi korokoro yazwari amutiro ntiyago yatanko kuzesaga bwene nyebuze n'umusoro cyogwe uguturize kugobaho ikizugo kikuriye kikuyita abantu yomebi bono batunga maka sente hariho mwebembezi ari kukiza president w'Ageihangwe wawe no mango uri mwebembezi igombe byekiyaye kore bintu ebikutambuza program za government na no buherezo buhikire na no kurenga security yakorachi. Aba Western Ankole Civil Society Forum bagambere ahabwenji bashaziremu kureti shazeri ombantu baburijo aho barikuza kwetora district 5 eza Bushenyi mpango barikuza omagombora ekitujetire no kugira ngo abantu binjo mbyaro nango mbyanga bitu nibabine nshonga konka hatine hiba kubasa kuza addressingira so tushazire mungu tweta abantu twete n'abebembezi ba district hamwe n'abandi nguza hansi na mnonga bakujunanizubwa habyo buhereza amashomera marwaro na PDM kugira ngo nshonga ezirukushasha bataka babase kuzigarukamo. And we really believe that the community here bringing them together with you is a very important first step, and to also make sure that the PDM delivers fully on the expectations of everyone. Ekitongore eki bwa nyuma yo kuganira n'abatura nibija kugumizamo bazombebembezi ba district bababuze okuba rukoresa sente zo muhiwo mushoro gashakwa Michael atwakire.